Merhabalar, güzel bir pırasalı omlet tarifi vereceğim şimdi. Bunun için 3 kök pırasamı ince ince doğradım. Bir tane orta boy havuç rendeledim. Bir tane kırmızı kapya biberin yarısını kullandım. 2 kaşık mısır unu, 2 kaşık da buğday unu koydum. 1 çay kaşığı nane, 1 çay kaşığından azıcık eksik karabiber, 1 tatlı kaşığından azıcık eksik de tuz koydum. Baharatları siz dilediğiniz gibi koyabilirsiniz. Renk vermesi için 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber koydum. 2 tane yumurtamı koydum, kırdım. Şimdi karıştırıyorum güzelce. Karıştırma işlemi tamam. Tavanın altına 3-4 kaşık kadar yağ koydum. Üzerine şöyle yaydım. Şimdi kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Çok da kısık olmasına gerek yok ama böyle orta ateşte olursa daha güzel pişiyor. Tarafı pişti. Ters çevirdim. İsterseniz tabakla, isterseniz de bir kapak yardımıyla ters çevirebilirsiniz. Ama neyin üstüne ters çevirecekseniz onu yağlarsanız çok daha güzel olur, yapışmaz. Şimdi diğer tarafı pişiyor. Ve altını kontrol ettim. Altı da güzelce pişmiş. Kapatıyorum şimdi. Kokusu da, lezzeti de, görüntüsü de bir harika. Deneyen herkese afiyet olsun.